Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟа аполитикатә усбарҭақәа рминистрцәа Сергеи Шамбеи Сергеи Лаврови реиԥылара. Аҟәа имҩаԥысит ақалақь ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара иаҵанакуа аҵараиурҭақәа рырҵаҩцәа рконференциа. Аҟәа арбџьармчқәа рымш аламҭалаз ашкол хәыҷқәа баӷмаран арратә еибашьыга техника дырбан. Москва Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟа аполитикатә усбарҭақәа рминистрцәа Сергеи Шамбеи Сергеи Лаврови реиԥылара мҩаԥысит. Урыстәыла аринахысгьы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиараҿы ацхыраара анаҭалоит, иҳәеит Сергеи Лавров. Иазгәеиҭеит атәылақәа рыбжьара аицәажәара шҭышәынтәалоу, еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рҿы аусеицура шымҩаԥысуа. Если до 2008 года, до признания России, у нас в общественном сознании превалировали страхи, угрозы новой агрессии со стороны Грузии, то после тех договоров, которые были заключены между нами, эта угроза отошла на задний план. Люди стали думать об экономике, о социальных вопросах. И те жертвы, которые за эти годы от рук террористов и диверсантов понёс наш народ, и в том числе и миротворцы, которые больше сотни человек положили там за нашу безопасность, мы это помним всегда и чтим эти жертвы. Вот это всё отошло на задний план. Сегодня уже другие у нас заботы. Но так получилось, что вот судьба опять свела нас, и опять непростое время, и наш регион, Абхазия, в таком месте расположена, что события, которые происходят сегодня в мире, а это грандиозные события мирового масштаба, переустройство мировой системы происходит на наших глазах, и всё это в непосредственной близости от нас находится. Чёрное море стало зоной конфликта, всё чаще появляются там самолёты разведывательные американские, корабли заходят, мы это ощущаем. И Закавказье, которое такая стала точкой тоже после того, как события между Азербайджаном и Карабахом произошли, и ожидание того, как поступит Грузия. Мы знаем, что давление со стороны всяких западных стран и Украины на Грузию, они, руководители Грузии открыто об этом говорят, их подталкивают к открытию второго фронта. События на Украине, в России, в зоне специальной военной операции, конечно, тоже в поле нашего зрения. Немалое количество наших ребят участвует, парней, и, к сожалению, большие потери тоже есть, что говорит о том, что они участвуют непосредственно в боевых операциях. Но наш народ, Сергей Викторович, как вы знаете, всегда честно и добросовестно исполнял свой союзнический долг. У нас, конечно, ситуация политическая, внутриполитическая тоже непростая. У нас есть борьба мнений, но в конечном итоге мы все исходим из интересов нашего государства, поэтому все обязательства мы будем выполнять. Продолжим, конечно же, сотрудничество в обеспечении безопасности, укреплении международных позиций Республики Абхазии в соответствии с договорённостями. Министерство иностранных дел взаимодействует активно. У нас план консультаций на 24-25 год выполняется по всем пунктам. Посольства в тех странах, где у Сухума есть дипломатические миссии, Сирия, Никарагуа, тоже наладили повседневную координацию. Ну и, само собой, мы по так называемым женевским дискуссиям по Закавказью занимаем принципиальные позиции и продвигаем такие договорённости, которые будут надёжно обеспечивать безопасность, стабильность в этом регионе на основе признания реалий, включая, конечно же, независимость Абхазии и Южной Осетии. Договорно-правовая база у нас прочная, более 120 документов, и мы приветствуем последний шаг в этом направлении. 25 сентября в Абхазии ратифицировано соглашение о признании и приведении в исполнение судебных и арбитражных решений по экономическим делам. Ну и рассчитываем, что и остальные находящиеся в работе проекты документов будут оперативно согласованы. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа ианаршьеит Аахыҵ Уаԥстәылатәи аиҩызара аорден. Аҳамҭақәа ранашьара мҩаԥган Москва иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы. Аҩ-республикак рыжәларқәа реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи хра злоу адипломатиатә усмҩаԥгатәқәеи рзы аҳамҭа Алхас Кәыҵниа ианеишьеит аминистр Ахсар Џьиоев. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аԥсны аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа Урыстәыла анапхгара рышҟа аԥхьара ҟарҵеит. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы амассатә информациатә хархәагақәеи асоциалтә ҳақәеи рҿы излацәажәо темахеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа. Аԥсны аиҩызара аганахьала Урыстәыла ада даҽа альтернативак ыҟаӡам. Кавказ зегьы иахьаҵанакуа Урыстәыла зыгәра гоу ҳәынҭқарроуп. Агәыӷра ҳамоуп Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара иҟоу аизыҟазаашьақәа еиҳагьы иӷәӷәахап, ирыцҵахап ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны аинтеллигенциа Урыстәыла аиҳабыра рышҟа иҟарҵаз ааԥхьараҿы. Тҟәарчал араион Аӡхыда аҳабла иахьаҵанакуа амҩаду аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Уи азы ареспубликатә биуџьет аҟнытә иазоужьын 10 миллион мааҭ аԥара. Ари аҳабла иахьҟәаԥаҿаԥароу иахҟьаны араҟа иқәырҵо абетонтә мҩа ауп. Иахьазы аусурақәа рыхәҭак хыркәшоуп. Тҟәарчал ақалақь Аӡхыда аҳабла иахьаҵанакуа инхоит 30 ҭӡы инарзынаԥшуа. Дара еснагь амш цәгьақәа раан аҩар рымҩа аӡәӡәон, ауааԥсыра рхатәы мчқәа рыла ҩаԥхьа ахаҳә ықәыԥсан иҟарҵон, аха рыҩнқәа рахь ԥынгылада инеиртә алшара рымамызт. Аамҭа цацыԥхьаӡа амҩа аҭагылазаашьа уадаҩхон. Абар мызк ҵуеит иахәҭоу анормақәа инарықәыршәаны абетонтә мҩа ақәҵара иаҿуижьҭеи. Жәлар Реизара адепутат Герман Качараа иҳәоит, Аӡхыда ақыҭа ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы ианидҵаала ражәа атәыла анапхгара аҟынӡа ишнеигаз, иаразнакгьы ахаҵгылара шыҟалаз. Ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьын аԥара. Иахьазы амҩа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа еилашуеит. 40% инарзынаԥшуа аусурақәа нагӡоуп, аргылаҩцәа ирҳәоит, ауадаҩра шрымам мызки-бжаки иалагӡан аусурақәа хдыркәшараны ишыҟоу. Асмета абра иазоужьуп 10 миллионк рҟынӡа аԥара, аԥара фанс ҳасабала игоуп около 3 миллионов рҟынӡа, убри аԥарақәа рыла иахәоуп асетка, 2 миллионк рҟынтәи иганы абетон ахәшәоуп. Ишыжәбо еиԥш, амҩа почти 60% рҟынӡа иҟаҵаны иҟоуп иҳамоу аҟәрышь ала. Ус ижәбо амҩа ара мацара акәӡам, иаҭара хәыҷык ацәаакырақәа амоуп, иқәҳаԥсеит, ишыжәбо еиԥш. Ара адгьылқәа ҳәазоит, ацәаакырақәа ацуп, абра аӡымҩангагақәа ҭаҳҵеит, атрубақәа џьаракым, ҩыџьарам, ишыжәбо еиԥш, абетон иаҳа ӷәӷәоуп азыҳәан, нас абетон ҳәа инструкциа ҳасабала ишаҳәо ала убыс ҳазнеиуеит. Ауааԥсыра ирҳәоит, амҩа, аӡы, алашара аԥсҭазаара ишахәҭаку, урҭ рахьтә акы аныҟамла шгәаҟроу. 30 шықәса инареиҳауп амҩа аиҭашьақәыргылара азҵаара ҳаргәаҟуеижьҭеи, иахьа уи анагӡара ахьалыршахаз акраҵанакуеит, рҳәон анхацәа. Аиаша шәаҳҳәап, абри анаара ижәбо, абахьынтәи ауақәа, арҩаш анхыҵуа абри амҩа ианылон, абра, ахалаҭақәа ахьыцәгәаауп амҩақәа, абри зегь аӡәӡәон, нас абри, шықәсык, бжьых шықәсык абри, ҳаизаны, аҟәрышь еизганы амҩа иқәыԥсаны абри жәытәнатә аахыс абри ҳшәыз ҳаҿын. Абыржәы абри ҳдепутат Герман Каҷараа инициативала абри амҩа иалагеит аҟаҵара. Уажәы, ишыжәбо еиԥш, абжа ааҵахьеит, абрахьгьы ихаларан иҟоуп, иахьатәи амҩала, нас абра еидыланы, ана асфальт ахьыҟоу аҟынӡа, абри зегь ҳзааз ргәы иҭоуп. иҭабуп ҳәа иаҳҳәарц ҳҭахуп иара ҳдепутат, иҭабуп ҳәа иаҳҳәарц ҳҭахуп апремиер-министр, апарламент, зегь ҳадгылоуп, апрезидент инаркны абри ҳхаҵамгылоз ҳәа аӡәгьы дааӡам. Тҟәарчал араион ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Кәыҵниа иҳәоит, аиҭашьақәыргылара зҭаху амҩадуқәа шмаҷым, аха дара рымч уи шазымхо. Иахьа адепутатцәеи атәыла анапхгареи рыцхыраара иабзоураны ҳраион ахаҿра аԥсахуеит, иҳәеит иара. Ари амҩа ҟарҵоит километрки 400 метри. Абра шьапыла ныҟәацәа роума, машьынала ныҟәоз роума, зегьы даара иаргәамҵуан, даара ҳа ҳахь администрациахьгьы инеихьан, аха авозможность ахьаҟам азыҳәан абра еиҭесҳәоит, абранӡа иааины иҟан. Иахьа ишыжәбо, аҳәынҭқар дҳацхраан, адепутат диҳәан, ҳатҟәарчалтәи иазоушьҭуп аԥара, иаҿуп аҟаҵара, аусура иаҿуп. Амҩақәа рацәоуп иҟаҵатәқәоу, хәыҷы-хәыҷла ҳаҿуп, иахьынӡаҳалшо, ҳа ҳабиуџьет ала, местный алагьы, аҳәынҭқаргьы ацхыраара ҟаиҵоит, ишыжәбо. Жәлар Реизара адепутат Герман Каҷараа иазгәеиҭеит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи адепутатцәа ирзоурыжьуа 10 миллионк аԥара иахьалырхыз араионқәа рҿы ахархәара шазыруа. Убас Тҟәарчал араион аҿы маҷ-маҷ акәзаргьы зыда ԥсыхәа ыҟам аусурақәа рҿы ацхыраара аҟаҵара иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зеиԥшразар акәу раԥхьатәи арҵаҩы, аҵара процесс акыр алагалатәума? Абарҭқәа ирылацәажәеит Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара иаҵанакуа аҵараиурҭақәа рырҵаҩцәа рконференциаҿы. Иара мҩаԥысит Аҟәа арҵаҩцәа рыҩнаҿы. Ажәабжь налыгӡоит Алика Ҭрыԥшьԥҳа. Аҟәа ақалақь аҵарадырра анапхгара раԥхьаӡа акәны имҩаԥнагеит аконференциа «Иахьатәи арҵаҩ қәыԥш уаҵәтәи ашколи ахәыҷбаҳчақәеи рԥеиԥш» захьӡу. Уи рхы аладырхәит аҳҭнықалақь иаҵанакуа ашколқәа рырҵаҩцәа, иара убас ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа. Аконференциа аартуа аусбарҭа аҵарадырра анапхгара аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа арҵаҩцәа ирыдылныҳәоит рзанааҭтә ныҳәа. Ари зызку иаҳараӡагьы аҿарацәа, арҵаҩцәа, арҵаҩцәа қәыԥшцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалганы ҳашколқәа рахь аусура иааиуа. Уи анаҩс аԥышәа ду змоу, адырра змоу ҳашколқәа рҿы 50 шықәса инареиҳаны аус зуо шәҿаԥхьа ҳхырхәоит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Зегь ааидкыланы, абар, уаҵәы ҳара ҳаԥылоит аныҳәа ду арҵаҩы имш. Шәагымзааит Аԥсны, шәагымзааит арҵаҩра, шәагымзааит ҳа ҳҭнықалақь. Аусбарҭа аҵарадырра анапхгара аусура хықәкы хаданы иазықәгылоуп иаақәу арҵаратә система аԥҵара, аҵара-ааӡара апроцесс аҿыцрақәа алагалара, аԥышәа змоу арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи русура аҭҵаара, аԥышәеимадара аиҿкаара, аҵараиурҭақәа рматериал-техникатә база аизырҳара ҳәа азгәалҭеит лықәгылараҟны Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Ақалақь ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара анапаҿы иҟоуп 31 аҵараиурҭа. Урҭ рахь азеиԥштә абжьаратә школқәа 17, латәарадатәи, ацхыраагӡатә школ, ахәыҷбаҳчақәа 13, ахәыҷтәы рҿиаратә центр, аспорт школ. Азеиԥш бжьаратә школқәа инарыгӡоит алагарҭатә, ихымԥадатәиу абжьаратә, ихарҭәаау абжьаратә программақәа, латәарадатәи ашкол шықәсыктәи ихымԥадатәиу абжьаратә апрограмма, хышықәсатәи ихарҭәаау абжьаратә программа. Ацхыраагӡатә школ инанагӡоит ихымԥадатәиу абжьаратә иҷыдоу апрограмма. Ашкол қәраӡынтәи аҵараиурҭақәа инарыгӡоит аиҵбыратәи, агәыбжьанытә, аиҳабыратә гәыԥқәа рзы апрограммақәа. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ажба аконференциа алахәылацәа ирыдиныҳәалеит арҵаҩы изанааҭтә ныҳәа, ирзеиӷьеишьеит имариам рус аҟны ачҳареи аманшәалареи. Ашкол аҿы акыр шықәса инеиԥынкыланы аџьабаа збахьоу арҵаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Арҵаҩцәа аконференциа аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит, рус ахә ҳаракны иахьыршьыз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы, сҩызцәа, абра иаатәу аҿар инаркны зегьы. Шәџьабаа рацәоуп, аҵарадырра ҳнапы ахьалаку, ари даараӡа хәы змоу занааҭуп, зегьы шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, еснагь аиааира амазааит Аԥсны. Анаҩс ииасит ажәахәқәа рахь. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол арҵаҩы Альдона Лежьиа лықәгылара азкын аԥсуа бызшәа. Ҳашкол аҿы аԥсуа бызшәа дырҵара ҭакԥхықәра дуӡӡоуп ҳара аԥсуа бызшәа дзырҵо арҵаҩцәа ҳзы. Аҵаҩцәа рхатәы бызшәа агәыбылра дыркра, уи ала ихәыцуа, рыгәҭакы рҳәо рыҟаҵара, рхатәы бызшәала аԥхьашьеи аҩышьеи дырҵара инаваргыланы, ҳара иаҳуалуп аҿар аԥсуара рылааӡара. Сара саԥсыуоуп, сбызшәа ԥсышәоуп. Арҭ ажәақәа гәыцә-хадас ирымоуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа зегьы ҳусура. Ҳара иаҳуалуп аҵаҩы иԥсҭазаараҿы ихы иаирхәартә еиԥш ихәаша адыррақәа иҭара. Абиԥара ҿа рааӡара уалԥшьа дуӡӡоуп арҵаҩы изы. Иара убас аконференциа аҟны иқәгылаз арҵаҩцәа ражәахәқәа рызкын амилаҭтә хдырра, ашкол аҿы ахәыҷқәа аԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡара, акласс анапхгаҩы ироль ҳаамҭазтәи ашкол аҿы, ашкол қәранӡатәи ааӡара уҳәа. Аконференциа алахәылацәа иазгәарҭан ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа даара ишхәарҭоу. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны арбџьармчқәа рымш аламҭалаз Аҟәа ақалақь аҵарадырра анапхгара ашкол хәыҷқәа баӷмаран артиллериа арратә хәҭа ддырбеит. Рҭоурых иазхьаԥшит, арра иаҵанакугьы рзеиҭарҳәеит. Ашкол хәыҷқәа раамҭа шырхыргаз ҳҭыхратә гәыԥ анҵамҭаҿ. Ашкол хәыҷқәа хәҭа-хәҭала рыҽшаны арратә техникахь рҿынархеит. Шьоукы аибашьыгатә машьына БМП иаадгылеит, хыхь ихаланы иҭырҵааит, амашьынагьы аус рзадыруит. Нравится? Да. Шәрыхәаԥш сышьҭахь игылоу ашкол хәыҷқәа шаҟа аинтерес рзаҵоу ирзеиҭарҳәо, ари аҩыза аурок хымԥада ашкол аҿы иубаӡом. Ахәыҷқәа ирҭиуаз азҵаарақәа рҭак аҟаҵара иахьӡомызт аҭыԥантәи арауаа. Баӷмарантәи артиллериа арратә хәҭа апарк аҿы игылоу атехника маҷӡам, урҭ зегьы рҭоурых аиҭаҳәара руалын аруаа. Ашкол хәыҷқәа иреилыркаан апарк аҿы игылоу арратә техника рҟынтәи ишыҟоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан рхы иадырхәоз атехникагьы. Урҭ ируакуп 21 километр аҟынӡа ихысуа арратә машьына, 10 тоннк акапануеит иара, иакуеит хҩык аруаа, иалахәын Тамшьтәи ажәылара. Иаҳзеиҭарҳәеит иара излыху, ишхысуа, шаҟа уаҩы аҭаху уи анықәҵәаразы. Даара интерес иаҳкит абри аӡырҩра азыҳәан, аҷкәынцәагьы усгьы даараӡа интерес ркит. Сеигәырӷьеит абрахь сахьааиз. Иаба уаҳа иаҳзеиҭаҳәа ара аныҟәарақәа мҩаԥысуеит ҳәа? Ахьӡ-ҳарҵаҩы ҳзеиҭеиҳәеит, товарищ подполковник. Имҩаԥысуеит ҳәа, ҳаргьы мап ҳамкӡакәан ҳааит. Ишәдырбеи иахьа? Атехника ҳдырбеит, Град ҳәа ихьӡи, убригьы сгәаԥхеит даараӡа. Абри удырбаз атехника ҳаибашьра иалахәызма, иузеиҭарҳәама? Аибашьра иалахәын, хьӡи Аџьынџьтәылатәи аибашьра иалахәқәаз арантәилагьы иаан, иаҳдырбеит. Даараӡа хьӡи ҳгәы иахәеит ирҳәаз ажәақәа. Ҽазнык сааир ҟалап нас. Иаҳдыруазароуп, арра ҳцар ҳхы шымҩаԥаҳго, иахьа иаҳдырбаз даара иҳахәоит ҳаԥхьаҟа. Иҟоу иахьатәи аамҭа иақәшәо, ар Аԥсны иахьыԥшым аҳәынҭқарра аҟазааразы ихадоу гарантиоуп. Атәыла арбџьармчқәа аҳәынҭқарра аиашареи ашәарҭадареи рыхьчаразы иамоу алшарақәа рацәоуп. Абарҭқәа зегьы ашкол хәыҷқәа ирдыруазарц ахәҭоуп ҳәа азыԥхьаӡаны, Баӷмарантәи артиллериа арратә хәҭа ашҟа аныҟәарақәа рзеиҿкаан. Хықәкыс иҳамоу дара иахьатәи амш азыҳәан арратә маҵзура рыхгара, агәыбылра ркырц азыҳәан. Убриоуп хықәкыс иамоу. Анаҩсан ҳгәы иаанагоит, лабҿаба ианырбалак ашьҭахь, инырклак, ианырышьҭлак ашьҭахь иаҳа агәахәара роуп ҳәа. Ари аҩыза аусмҩаԥгатәқәа есышықәса имҩаԥаҳгоит. Аратәи архәҭа аҟны мацара акәымкәа, Очамчыратәи абаталион ахь иаҳгоит, командно-разведывательный центр ҳәа изыхьӡу, уахьгьы иныҟәаҳгоит ахәыҷқәа, ахысрақәа мҩаԥаҳгоит, ахәыҷқәа ишҳалшо ала агәыбылра дҳаркырц азыҳәан. Аԥсны арбџьармчқәа рырбаразы иалхын аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа, иалахәуп Аҟәатәи ашколқәа. Аҟәа ақалақь ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара уи хымԥада иадырҳәалеит жьҭаарамза 11 ҳтәыла иазгәарҭараны иҟоу Аԥсны арбџьармчқәа рымш. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәсатәи аԥсуа-адыга литературатә фестиваль «Арифмақәа Риҵа» аусура иацҵоуп. Аҩбатәи амш азы уи алахәылацәа Ҟабарда-Балкариеи, Ҟарачы-Черкесиеи, Адыгатәылеи Аԥсни рҟынтәи ажурналистцәа, апоетцәа, алитераторцәа Баграт Шьынқәба иҩны амузеи иаҭааит. Шәаҳәарыла, кәашарыла, гәырӷьарыла итәын ҳкультуратә хәышҭаарақәа ирыхәҭаку Баграт Шьынқәба иҩны-амузеи. Арахь имҩахыҵыз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа Ҷлоуаа рԥылеит ԥсуа ҵасла, гәаартыла. Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә Баграт Уасил-иԥа ихәыҷрагара иамаӡоуп. Араҟоуп жәлар рпоет дахьиз, иахьизҳаз, ирҿиара ахьгәылҵыз. Хымԥада, иҩнаҭа аҭаара ныҳәатә хҭыс дууп зегьы рзы. Иахьа даара асасцәа дуқәа ҳҭааит, ҳреигәырӷьаны иҳадаҳкылоит Нхыҵынтәи иаҳзааз ҳасасцәа, ҳашьцәа. Нхыҵ Кавказ инхо ажәларқәеи ҳареи ашьхақәа ҳабжьоуп, ашьхақәа ҳаиҩыршоит, аха урҭ ирылшаӡом доуҳала ҳаиҩшара. Цәала-жьыла маҷк ихараны иҟазаргьы, хымԥада, ҳашьцәа акыр шықәса ирыбжьоу аиҩызара, аиашьаратә еизыҟазаашьақәа идырҵабыргхьеит ҳашьхақәагьы ҳшырзеиҩымшо. Афестиваль «Арифмақәа Риҵа» уажәшьҭа традициак иаҩызахеит. Алҵшәа бзиа зауз ари аусмҩаԥгатә авторс дамоуп адыгатәыла апоет, ажурналист Зарина Канукова. Иазгәаҭатәуп лара лашьа заҵә Аԥсны ахақәиҭразы раԥхьатәи амшқәа рзы зхы ақәызҵаз дышреиуоу. Зарина Аԥсныҟа данаауа еснагь лашьеиԥш лыбла ихгылоуп ҳаибашьцәа гәымшәақәа. Нашему фестивалю уже 5 лет. Проходило мероприятие в Абхазском государственном университете. Приедем на Рицу и оттуда по домам. А вот главный день мы посвящаем этому дому, где родился и вырос знаменитый наш поет, писатель Баграт Шинкуба. Очень приятно, что здесь присутствует молодёжь. И мы, когда ехали, говорили о том, неужели мы услышим произведения Баграта Шинкуба из уст молодых людей. Афестиваль аҩбатәи амш аҽны ари ашҭа иқәыҩуан зҩымҭақәа рыла ауаа ргәы зырԥхаз Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа. Ашкол хәыҷқәа инеимда-ааимдо автор инапы иҵыҵыз ацәаҳәақәа ирыԥхьон. Ирҳәоит, ашәҟәыҩҩы дыҟоуп иара ирҿиамҭақәа ргәалашәонаҵы. Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа, иҩымҭақәа есабиԥара ирыԥхьалоит, ирҵалоит, избанзар ашәҟәыҩҩы ицуп жәлар рыбзиабара. Аҵаҩцәа ҳашьцәа ражәеинраалақәагьы ирыԥхьеит. Афестиваль автор Зарина Канукова лҟынтәи агәаларшәагатә ҳамҭақәагьы ранашьан. Ҷлоу, ухчныз аԥанаҩ схалар, дунеи салаԥшуеит хара. Уахьтә сеимдо, сеимдо сынҭалар, ҿыц исԥхахалоит схәыҷра. Чтобы это братство, которое заложил великий Шинкуба, который сблизил наши сердца, чтобы это продолжалось на многие-многие годы, чтобы как можно больше таких детей прекрасных было в Абхазии, чтобы этот дом, очаг в этом доме никогда не погас. Он не погаснет, пока есть дети, которые читают его стихи. Афестиваль уи алахәылацәа зегьы ргәы ҟанаҵеит. Аԥсныҟа иааргеит иреиӷьӡаз ацәаныррақәа. Араҟа иит апоезиа, иаԥырҵеит ажәеинраалақәа. Еизаз рҿаԥхьа апоет, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа дырзаԥхьеит аԥсшәахь еиҭаигаз Зарина Канукова лажәеинраалақәа руак. Ԥшьаала срылҵалоит аӡынтәи сыԥхыӡқәа, амра хаақәа зцу мышқәак аауеит, урҭ сышрысҭоит даара акгьы сымхәыцкәа, ажәҩан иаҵәахь акка гәыԥшаауеит. Анҭ схәыцрақәагьы аԥсҭҳәақәа инарылҵәраан, ашьха ҳаракқәа инрывашәкәа ицоит, сшәоит инҵәар ҳәа, уи аԥшӡара сымпыҵҵәраан, ацәқәырԥақәа ргәеисыбжьҵәҟьақәа рӡоит. Ари ажәҩан дуӡӡа бжьы хаала иҭәуп, сентиабр ԥшӡазы урҭ зегь цәажәоит ашәала, аӡын ҵхақәагь шьҭа изышьҭуада са истәуп, ҭагалан ԥшӡа анапы ссирқәа ирынтәалан. Афестиваль алахәылацәа мҩахыҵит Баграт Шьынқәба иҩны-амузеи ахь. Ара зегьы апоет иԥсы анҭаз еиԥш иҟоуп. Абар асасцәа ахьидикылоз ауада. Аҭӡамцқәа рҟны икыдуп ашәҟәыҩҩы иҭоурых еиҭазҳәо афотосахьақәа. Шолохов, Симонов, Астафиев, Евтушенко еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәеи Баграт Уасил-иԥеи еибабон, пату еиқәырҵон. Егьи ауадаҿы иаабоит Баграт Шьынқәба ихәыҷра инаркны иԥсҭазааратә мҩа зныԥшуа афотосахьақәа. Ара иҟоуп иҭаацәа зегьы, иаҳәшьцәа, иԥшәма, ихәыҷқәа, имаҭацәа. Ахԥатәи ауада, арҿиаҩы иуада. Ара игылоуп ашәҟәыҩҩы аус ахьиуаз астол, абар икьыԥхьга машьынкагьы. Ажәакала, афестиваль аҩбатәи амш иалагӡаны алахәылацәа ирнаҭаз аԥхарра акыраамҭа ирыцзаауеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаԥсуа литература аиашьаратә жәларқәа рахь аӡыргаразы даара акралшахьеит Ҟабарда-Балкариа Республика аиҳабыра иҭрыжьуа агазеҭ «Горянка». Уи редактор хадас дамоуп аҟабарда поет, драматург Зарина Канукова. Агазеҭ аҵыхәтәантәи аномерқәа руак ианылеит Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат Анатоли Лагәлаа иажәабжь «Агәы абжьы». Уи аурысшәахь ҟазарала иҭеигеит ашәҟәыҩҩы, ажурналист Витали Шариа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәакыра 20% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, аԥшаласра 2-5 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит, еиҳараӡак амҽыша аҽны. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, амш бзиахоит. Пицунда иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура изланацҳауа ала, ҽынла 17 градус, уахынла 23 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, 17 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Афон ҿыц ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы. Очамчыра ҽынла 16 градус ыҟоуп, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, амш бзиахоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 20 градус ыҟоуп, амш бзиахоит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура изланацҳауа ала, ҽынла 16 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 15 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 17 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп, 2-6 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметр 1 рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын азы аҟәандара 26 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәгәы иҭашәкуаз зегьы нагӡахааит, амш ԥхарра шәыцыз еснагь. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.